Drama sydd wedi cael adolygiadau ffafriol iawn yn barod ydy cynhyrchiad diweddar Sharon Cymru Llwyth, sy'n archwilio bywydau criw o ddynion ifanc hoyw yng Nghaerdydd. Wel, cyn i ni glywed barn y panel, dyma chi rai delweddau o'r sioe. Mae Llwyth wedi cael ei disgrifio'n ddrama feiddgar yn wir, Cris, yn ddrama sydd yn nodi dechrau newydd yn hanes y theatr yng Nghymru. Ydy hynny'n ddweud? Sa'ch chi'n gytuno? Dwi'n yn siŵr lle mae'n ffito mewn gyda dyfodol y theatr yng Nghymru, ond o ran un cynhyrchiad, o'n i'n meddwl bod hi'n ffantastig i ddweud y gwir, yn wirioneddol wych. Pam hynny? Dwi'n credu oherwydd bod, yn benna oherwydd bod yr emosiwn mor real yn ddi. Nath i gyffwrdd yna i mewn ffordd nad yw drama mewn unrhyw iaith. Erioed wedi gwneud. Mae'n gwneud i chi chwerthin. Ar eiliad nesaf, mae'n gwneud i chi llefen. Ac os oes unrhyw drama yn gallu llwyddo i gyfuno'r emosiynau hynny, mor hawdd, mor llithrig a mor naturiol. Mae hynny fi yn arwydd yn ddoi hun o fawredd y ddrama. O'n i'n cyfeirio Sharon fod hon yn ddrama am griw o fechgyn hoyw felly, ond mae'r themau sydd wedi plannu yma gan Dafydd James yn dipyn ehangach na hynny. Ydy, mae'n gyfoes, mae'n berthnasol, mae'n adloniannol, mae'n noson wych yn y theatr fydd Cris. Mae'n archwilio'r tensiwn rhwng y sefydliad diwylliannol Cymraeg a bobl sydd ar y tu allan iddo fe, os liciwch chi. Mae Simon Watts yn wych iawn yn chwarae yn Mae'r, sy'n byw yn Llundain, methu bod yn greadigol yng Nghymru, hyd yn oed yng Nghaerdydd sydd erbyn hyn yn ddinas rhyddfrydol ei angfrydig iawn, ac yn sgrifennu y darn o farddoniaeth ar gyfer yr Eisteddfod. Mae'n teimlo'n glir fydd yn ei wrthod a fydd e ddim yn gallu bod yn rhan ohono fe. A felly dyna sydd yn bwysig iddo fe, dwi'n meddwl, archwilio'r tensiwn yma, sydd fi'n meddwl yn cael ei adnabod gan aelodau o'r gynulleidfa, felly mor berthnasol. Fo yn Eirin ydy rhyw fath o arweinydd i'r llwyth yma yn De Huw. Beth am y cymeriadau eraill? Pwy ydy'r bobl sydd yn ymddangos ar y llwyfan i gyd? Mae gennych chi pedwar ffrind gwahanol. Mae gennych chi'r ffrind hynna, sef Dada, sy'n rhyw fath o edrych ar ôl nhw gyd. Mae gennych chi y prif gymeriad, a wedyn cwpl arall sy'n ffrindiau efo nhw sydd yn dadleg yn syrthu allan trwy'r ddrama. Ond be ni'n hoffi oedd yr monologs hir yma ddech chi'n gael gen i wneud yn y prif gymeriad yn monologs eitha existential hir yn efo'r aside bach camp yma trwy'r amser. A pan o'n i'n gwylio fe, ni'n teimlo fel oedd yn rhywbeth hunongyddiad. Dwi ddim yn nabod yr awdur, ond o'n i'n teimlo fel sy'n ni'n gwylio noson oedd wedi digwydd yn amlwg ac wedi rhoi dan chwydd wedyn, ond oedd e'n teimlo'n real iawn, o fel falle noson wedi digwydd yn ei fywyd o bosib. Ie, beth am grefft Dafydd James y dramodydd? Mae'n wych, mae wedi bod wrthi'n gweithio am 2 blynedd gyda Sharon Cymru. Ond dyma'i ddrama gyntaf yn y Gymraeg? Yn y Gymraeg, mae wedi sgwennu'n Saesneg. Oedd e ddim eisiau sgrifennu'n Gymraeg, oedd e ddim yn gwybod siwt allu fe. Dwi'n meddwl bod hwnna'n berthnasol iawn hefyd, bod e ddim yn gallu trafod i brofiad o fe yn y Gymraeg, a mae hwnna wedi bwydo fewn. Ydy, mae wedi sarnio'n ofalus iawn i ni'n dechrau'r noson yma. Mae'r tensiwn yn codi ac i fi, trobwynt y ddrama yw pan fydd y Mae'r yn mynd ar bachgen ifanc sydd hefyd yn berfformiad gwych iawn gan Sharon Young. Maen nhw yn tŷ Dada a mae Dada yn dechrau poeni am agwedd y Mae'r at yr un ifanc. A mae yna rhyw twist yn digwydd yn fanna yn y ddrama ac o fanna ymlaen mae'n datblygu ac yn datblygu i rywle emosiynol gwych iawn. Mae yna grefft anhygoel yn y saerniaeth y ddrama, yn dyfa? Mae'n anodd iawn siarad amdani mewn ffordd, achos bod yna gynifer o lefelau yn ddi. Ar un olwg, allech chi fynd i edrych arni, jyst edrych ar chorthyn ar y bits fanni, a llefen ar y bits trist, full stop. Ond mae yna lwyth o bethau, yn llythrenol, llwyth o bethau yn y ddrama. A da ni gyd yn perthyn i ryw lwyth, yn dydyn ni, felly mae yna uniaethu'n sicr gan bawb. Mae'n gyfoethog iawn, so ni yn hoffi mynd i weld, ydy ti wedi gweld i mwynhau Dwi wedi gweld i 2 gwaith, nes i wedi fwynhau. Beth am yr elfenna 2 gwaith? 2 gwaith, gallwch chi ateb hwnta. Y Gymraeg a'r Saesneg, mae'n ddrama ddwyieithog, ac eto, oeddech chi'n sylwi ar hynny? Wel, o'n i wedi darllen y sgript o flaen llaw, ac wrth darllen y sgript, o'ch chi yn sylwi, esgob, mae yna lot o Saesneg yn hyn. Ond, oherwydd
mor naturiol oedd y cymeriadau. Oedd y cymeriadau wedi creu mor gelfydd. Pan o'n nhw'n perfformio, chi'n sylwi, oedd e jyst yn twmlo'n hollol normal a real wedi'r gyfan, fel na mae lot ohono ni'n siarad. Fel na mae bywydau lot ohono ni'n hollol ddwyieithog. A beth mae'r elfen gerddorol wedyn? Oedd yna gerddoriaeth yn llifo drwy'r drama? Oedd y gerddoriaeth yn gweithio wych a'r cyneuon, defnydd yma o cyneuon traddodiadol Cymraeg iawn yn cael eu canu. Yn sydyn, ydych chi'n gweld nhw fel pethau rei camp a dros y top a ddarn y diwedd y ddrama, lle mae yna côr anferth yn cerdded ar y llwyfan a o'n i'n meddwl bod y darn yna'n wych, oedd e mor ddoniol a dros y top. A mae'n gorffen ar nodyn mor gadarnhaol a hyfryd, yn dweud. A mae yna ddarn gwych iawn lle mae Dani Green mewn drag yn dod allan o'r peiriant sigarennau sydd yn hyfryd iawn. Gyda'r Saesneg a'r Gymraeg, o'n i'n meddwl bod e'n gwbl naturiol. Un lle o'n i'n teimlo, mae yna ormod yn fan hyn, lle oedd cymeriad Paul Morgans a i gariad Gareth yn cwmpo mas. A o'n i'n meddwl, mae'n mlaen yn hir tipyn bach yn fanna. A wedyn nes i ddarganfod bod yr actor sy'n chwarae Gareth ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. Dwi'n gwybod siwt oedd e wedi dod i ben a dweud y gwir a fod yn rhan o'r holl beth. Ond o'ch chi ddim yn sylwi hynny, oedd e'n cael ei blethu mewn mor gelfydd a fel oedd Cris yn dweud, mor naturiol ac yn rhoi teimlad o gyfoesedd. Mae'n brofiad mor normal yn dweud. Nid pawb ohono ni sy'n briod a Chymro neu Gymraes Gymraeg arall. A mae lot ohono ni mewn perthnasau hollol ddwyieithog. Oeddech chi, Cris, yn derbyn yr elfen gerddorol oedd rhyw fath o soundtrack i fywyd aneirin yn dweud? Yr unig elfen chydig yn negyddol fysa gen i. O'n i'm yn hollol siŵr beth oedd cyfraniad y côr ar y diwedd. Oedd yna gôr yn dwmlaen ar y llwyfan. O'n i'm yn hollol siŵr am hynny. Ond wedi dweud hynny, doedd e ddim yn amharu ar ba mor wych oedd y cymeriad. Bydde ni wedi licio gweld y côr ar y llwyfan. Dim lle yn chapter le weles i fan. Bydde fe wedi bod yn braf mewn theatr fawr i weld y côr yn canu yn ystod yr holl perfformiad. Ond mi gawson ni weld Margaret Williams. A na ni ddim deud mwy am hynny. Oedd hi yn y gynulleidfa ffynus i hefyd. Oedd wedi cael gwahoddiad arbennig.